Insomma, allora chel ca plove, come, no? Piovuto tantissimo, sai che dopo vengono fuori le lumache. Questo qua le fece le lumache. Allora disse le femine: "O voi jù a cae, o voi a cirî cae." "Sì, ma no sta fâ come simpri, te nome cjase, cjoc, in bale, parcè che volte ca o ti moli, eh? Vonde, ma no sta, no, vonde, no sta fermâti tai bar, parcè che sì, a me mi disin, eh. No sta fermâti." "No, o voi e o torni." Insomma, va a prende lumache, cul gei, insomma, prende lumache, a un certo punto, dopo che al era binocolo, aspetta che mi fermi a bevi un tai, no? Allora, si ferma a bevi un tai, sempre il cesto delle lumache lì, bon, dopo va fûr, ma aspetta, un altri tai, insomma, cjoc, cjoc, abitava in questa scalinata e poi c'era il pianerottolo, allora faceva piano per non far svegliare la moglie, a un certo punto cul gei va su, le femine lu sintin, quello lui inciampa, gli cadono tutte le lumache nel pianerottolo, si apre sua moglie, ha detto: "Maledetto, dai ragazze, dai che siamo arrivate, forza, forza, da brave, brave, brave."